Sanèka jhughân salèrana Kanjeng Nabi. Ta' toman salèrana Kanjeng Nabi nèka bâdâ sè ngongguli, pas lebbi ghântheng orèng laèn. Kanjeng Nabi nèka pastè ghânthengan bân sèra'a saos sè apolong. Mangkana, "Wa ajmalu minka ya Rasulullah lam tara qattu ainun. Wa ahsanu minka lam talidin nisa. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin. Ka'annaka qad khuliqta kama tasha." Adâ' tèngal-nèngalè sè ghânthengnga nèka padâ, napa-napa polè lebbi ghântheng dâri Kanjeng Nabi. Kèng Kanjeng Nabi nèka hebat, ca'èpon ulama, ta' nèkèr jhâdi. Mon apolong bân orèng jhubâ', Kanjeng Nabi nèka coma ghânthengan dhiddhi'. Dhâddhi sè jhubâ' nèka ta' cè' todussa mon apolong bân Kanjeng Nabi. Apolong bân orèng konèng, konèngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng renjhâng, renjhângan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng potè, potèyan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng ghânthengnga luar biasa, ghânthengan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Pokok percis Kholil Yasin, ya kan? Bâ, ghulâ mon apolong bân orèng pandâ', pandâ'ân ghulâ dhiddhi'. Apolong bân orèng celleng, cellengan ghulâ dhiddhi'. Apolong bân orèng jhubâ', Peddhong bân emmik mon terrossaghi. Wah, dâ' iyâ mon kakè, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila ka'dinto. Namun semua khususiyat-khususiyat keistimewaan Rasulullah bersamaan wafatta Kanjeng Nabi, sè bisa nyèbâ' bulân, bisa makalowar aèng, fadha'ila soccè, sadhâjâ ka'dinto ta' bisa dâpa' dâ' kaulâ ajunan. Lah, Al-Qur'an, mukjizat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sè palèng rajâ. Kanjeng Nabi wafat, Al-Qur'anna pagghun sampè' 2021 dâpa' dâ' kaulâ panjhennengngan. Ghellâ' sè èbâca. Sowarana nyaman, mon ghulâ pas qira'at nga' ghellâ'. Ro sowara sajân patèngghi, ampon nyembè' takèpè' ghulâ. Lah, mukjizat Al-Qur'an itu apa? Mon ghulâ bân sampèyan atanya, mon Qur'an nèka i'jaz, orèng laèn ta' bisa ngalako, bân bisa malemma ka parkara sè laèn, artèna tadâ' sè bisa nèndhâ Al-Qur'an. Ponapa'an saos mukjizat-mukjizat Al-Qur'an? Ca'èpon ulama, sesuai dengan pernyataan Al-Qur'an, "In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mitsli." Mon bâdâ orèng sè mangmang dâ' ka Al-Qur'an, coba sampèyan aghâbây sèttong sorat otabâ sèttong ayat sè padâ bân Al-Qur'an. Sampè' mangkèn tadâ' manossa sè mampu aghâbây sè padâ bân Al-Qur'an. Yang nomor dua, apa saja kemukjizatan Al-Qur'an? Al-Qur'an ka'dinto merupakan sebuah bacaan la yumallu sama'uhu, sè èpèrengngaghi ka'dinto ta' toman bhusen makè èli-bâli. Ngghi napa ngghi? Ngghi napa ngghi? Mon bacaan sè laèn, Ka', mon èbâli'i abit nèka sengka. Telah terjadi kecelakaan, korban meninggal. Telah terjadi kecelakaan, korban meninggal. Telah terjadi kecelakaan, korban meninggal. Èbâca lèma kalè bhâi ontep. Nah, coba Al-Qur'an. Qur'an nèka èli-bâli bisa ta' bhusen ghulâ bân sampèyan. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, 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 Yasin. Èli-bâli tobuk mèrengngaghi. Salamun qaulan min rabbir rahim. Salamun qaulan min rabbir rahim. Salamun qaulan min rabbir rahim. Mangkana Yasin Fadilah makè èbâca èli-bâli. Sè mèrengngaghi bân sè maca bisa ta' tobuk. Tadâ' bâcaan è dhunnya sè èli-bâli ta' tobuk kecuali Al-Qur'an. Ibu bân sampèyan mungkin nèka ta' sadar bâri'-bâri'. Makanya ini adalah Al-Qur'an. Maka lambâ' ènyata'aghi, "Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu, tanazzaha an qaulin wa fi'lin wa niyati bihi yastafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun li qalbi inda jahli wa hairati. Bâdâ napa tadâ'? Mungkin ta' tao la aongghu nè kasmarè, Bu, ghi. Al-Qur'an adalah kalamullah, kalamun qadim, dhâbu sè sanget kona. Kalau bahasanya Gus Dur, Al-Qur'an qadim, wahyu minulya tanpa tinulis, bisa diwaca, iku wejangan guru waskita, dântang ceppaghi ing jero dhâdhâ. Arapa mè' cengngeng, eh? Ta' ngartè. Artèna nèka ta' onèng. Oh, iyâ padâ iki. Sapa monyè kocèng ngèdhâ, jâ? Iyâ, jâ' nèka jâ' Jhâbâ, jâ' ghulâ bânnè rèng Jhâbâ, Ka'. Jâ' ghulâ Bhângkalan, Bhângkalan kan Madhurâ, bâdâ bi' sampèyan, ta' ènggi? Ghulâ Madhurâ kèya, kèng orèng ta' parcajâ mon ghulâ kabâlâ rèng Madhurâ, polana mowana nga' rèng Arab, kok. Kalau pakai bahasa Pamekasan, Al-Qur'an soccè, dhâbuna Ghustè, ta' ètolèsè, èbâca ngartè, dhâddhi paèmot, ma'lè ngastètè, torè tamennaghi è dâlem. Torè tamennaghi è dâlem. Ya Rasulullah, salamun. Ya Rafi'asy sya'ni wad darajati, anta ya diratal alamin, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Nah, inilah Al-Qur'an. Lambâ' bâdâ lagu sanèka. Al-Qur'an huwa kitabullah alladzi yaqra'uhul muslimuna wal muslimat lailan wa naharan. Al-Qur'an. Oh. Lagu makè lagu lebur, ya, Kak. Ta' bâdâ bi' laguna na'-kana' mangkèn. Na'-kana' mangkèn bur-leburan ta' dhâddhi sè lakè' pas ngoca', "Parcoma dhika alajâr. Lamon dhika tako' ta' kellem, parcoma abur-leburan, mon èlamar ta' ghellem." Panè lagu ka kopa. Raja yo orkes bhâi, man. Bahkan dulu tahun 90-an ada lagu dari Ida Laila. Alif fathatain an, alif kasratain in, alif dhammatain un. Ha, ha. Mari kawan semua kita ngaji bersama. An, in, un itu bacaannya. Mari teman-teman mengaji bersama. Asik. Boleh tadâ' kalaji. Lambâ' makè lagu nèka. Jhâ' makè lagu cinta mon lambâ' ta' marèngès ta' ghi, Ka'? Lagu lambâ' lagu cinta, bulè pon lambâ' lagu cinta. Padahal lagu cinta. Kènè-kènè ngajhi nèka bhunten kaulâ bân sampèyan ta' marèngès. Berulang-ulang kali telah kukatakan. Jadi dia cok di mana? Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Saya nyatakan, jadi Al-Qur'anul Karim adalah mukjizat terbesar Nabi Muhammad. Sè sampè' mangkèn dâpa' dâ' kaulâ ajunan, yang mukjizat-mukjizat yang lain bersamaan dengan wafatnya baginda Rasul, ka'dinto tadâ'. Al-Qur'an dâpa' dâ' kaulâ ajunan. Karena Al-Qur'an adalah mukjizat terbesar dan Al-Qur'an adalah kitab penyempurna paling akhir, maka Al-Qur'an ka'dinto adalah kitab yang paling lengkap. Karena tadâ' Qur'an sè samporna salastarèna Al-Qur'an, dan Al-Qur'an adalah kitab penyempurna bagi kitab-kitab yang lain, maka mon bâdâ sè ngoca' Qur'an tidak relevan kalabân zaman, maka bânnè Qur'anna sè ta' cocok, kèng otekka sè ngoca' ta' ngartè ka Al-Qur'an. Coba kita lihat. Kaulâ serrèng acarèta è bâri', dan kaulâ toman jhânjhân sèttong acara, acara nèka komunitas. Komunitas mobil dan sepeda. Abâdâ'aghi pangajiân dalam rangka tasakkuran komunitas mobil dan sepeda ingkang. Kejjhâ' sè nèpon sè nyarè hadis, apa hadis mobil bân sepeda ingkang? Nyarè ayat ta' nemmo kèya. Cuman saya nyatakan, kalau mobil tidak ada di Al-Qur'an, lalu bagaimana bisa dinyatakan Al-Qur'an adalah kitab yang lengkap? Kalau Al-Qur'an ini adalah kitab yang lengkap, maka semua yang ada dalam aspek kehidupan harus dibahas oleh Al-Qur'an, termasuk mobil, termasuk sepeda motor, termasuk sepeda. È kamma hadis otabâ ayat mobil bân sepeda? Mon sampèyan pas nyarè ayat, "Alladzina yarkabunal Firosa wal Pajero wal Fortuner," ya tadâ'. Mon nyarè ayat sè nga' nèka ta'. Namun Allah berfirman dalam Al-Qur'an, "Al khaila wal himara wal bighala litarkabuha wa zinah, wa yakhluqu ma la ta'lamun." Allah aghâbây jhârân, Allah aghâbây himar, litarkabuha, ma'lè sampèyan nompa'. Artèna èghâbây kendaraan, wa zinah, bân èghâbây perhiasan. Paèterrossaghi bi' Allah, "Wa yakhluqu ma la ta'lamun." Wa yakhluqu, bân Allah bhâkal aghâbây. Lah, bi' ulama èjellassaghi, mè' ngangghuy yakhluqu, mè' ta' ngangghuy khalaqa. Anapa? Yakhluqu can na'-kana' santrè zamanna hal bân mustaqbal. Allah aghâbây mangkèn, Allah bhâkal aghâbây budiyân. Wa yakhluqu, Allah budiyân bhâkal aghâbây kendaraan, ma la ta'lamun. Dâ' ka ponapa sè sampèyan ta' onèng, orèng Arab. Dhâddhi orèng Arab lambâ' ghi' ta' onèng. Mangkèn alhamdulillah, bâdâ Avanza, bâdâ Alphard, bâdâ Fortuner, Pajero, Bijero, Bajero, Bajero. Dan itulah hebatnya Al-Qur'an. Bahkan semua sains yang ada pada ilmu modern nèka èbahas kalabân Al-Qur'an. Mangkana, alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpaiman, bânnè coma iman, èpamaca, bânnè coma maca, tapè mandhâr bisa'a ngalako mukjizat sè palèng rajâ sè anyama Al-Qur'an. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bahkan ènyata'aghi ghellâ', "Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu." Marèna è bâbâna, pas bâdâ kalimat Al-Qur'an ka'dinto bisa dhâddhi tambhâ. Ngghi, "Tanazzaha an qauli wa fi'li wa niyati, bihi astafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun li qalbi 'inda jahli wa hayrati, bihi astafi," kalabân Al-Qur'an kaulâ mènta tambhâ dâ' ajunanèpon Ghustè. Mangkana, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa." Allah matoron tambhâ dâri Al-Qur'an. Kèng mangkèn polana Qur'an ka'dinto jhârâng èbâca, kaulâ bân sampèyan makè maca Qur'an, Qur'an ka'dinto ta' dâpa', akhèrra seakan-akan tadâ' faidana. Bânnè kèng tadâ' faidana, kaulâ bân sampèyan ta' asambhung meskipun maca Al-Qur'an. Orèng lambâ', Ka', orèng lambâ'. Orèng lambâ' nèka mon maca Qur'an nèka bânnya' kalèro, bânnya' sala. Kèng coma jhâ' kalèro sala bânnè kèng ètengngen, kèng ta' tao. Makè sala, dhâddhi bhuju' orèng lambâ'. Èngghi napa èngghi? Bânnya' ta' bânnya' dhâddhi bhuju' mon lambâ'? Ri'-bâri'eng makè è kanto orèng matè bânnya' bâdâ'â sè dhâddhi bhuju'. Mon sè dhâddhi jhârângkong kabbhi bângkalan. Ontong mangkèn lampu tèra', jhâ' ta' tèra' ghi' ta' èpandhi'i la dhâddhi ènthok ghân bâmpa. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Dhâddhi, mèn Qur'an nèka tambhâ dhâri napa? Panyakèt zahir, panyakèt atè. Qur'an nèka tambhâ dâ' kaulâ ajunan. Kèng mangkèn anapa mè' ta' bisa? Bânnè Qur'anna sè ambu dhâddhi tambhâ. Kaulâ bân sampèyan onder dilla budhu. Budhu busina dinna', èngghi napa èngghi? Ta' osa Qur'an, jhâ' kaulâ bân sampèyan adzikir tahlil bhâi. Terro kadhâng mon kennyang ghâllu, pas tak-nyentak. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pulpènna malaèkat ghâgghâr. Atau pas sè lapar, pas lemmes ghâllu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Can malaèkat jhâ' papiara colo' nèka. Bâdâ sè bhender. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La bhender tahlil la. Kèng nasè' èpakalowar. Mangkè sampèyan tahlil ko ta' ghi' sempat mèlè jhuko' sè jâ'-rajâ'ân. La ilaha illallah kènè' èpajhâlân. La ilaha illallah kènè' èpajhâlân. La ilaha illallah rajâ paèsabâ' dâi. Adâ' mon è kanto tadâ' sè bânnya' nèka neng Indonesia, Pak. Mon Indonesia kennengnganna nèka. Provinsi Jawa, kabupaten, kecamatan, di sana. Ah, billahi kok ta' ca'-ngoca'. Pokoknya mbak mulai apa can sampèyan kabbhi, ya. Mangkana, "Innallaha la yaqbalu min qalbin ghafil lahin." Allah ta' narèma dhâri atè sè ta' asambhung, atè ta' dâpa' dâ' Allah. Ngajhi mon ngajhina kaulâ bân sampèyan, kèng makè la ngajhi kaulâ bân sampèyan tor kadhâng ètemmo dâ'-adâ' bân konco metto. "Alladzina amanu wa hum ya'lamun, wa ma kunna mu'minina wa ma kunna mu'ridin, wa ma kunna mu'minina yastahzi'un." Apa sè èbâca, jâ? Ontong kèyaè lambâ' nèka pènter. Ngajhi nèka mon pasa'an ma'lè teppa', ma'lè ghânjhârânna ollè bânnya', akhèrra bi' orèng lambâ' ta' èpangajhi kadhibi'. Mon ngajhi kadhibi' adâ' salbut, Ka'. Akhèrra sèttong ngajhi 20 orèng èpanètènè. La mon la sè nètènè bânnya' nèka, insyaallah ngajhina bânnya' teppa'. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Kèng coman bisa teppa' mon èsala'aghi endâ'. Terro kadhâng bâdâ èsala'aghi ta' endâ', polana sè nyala'aghi teppa' kapanakanna dhibi'. "Wasari'u ila maghfiratin." Sala tè. "Wasari'u." Oh, jhâ' karo rè'-kèrè' nyala'aghi rèng towa. Engko' dinna' rèng ngajhi 40 taon ta' toman kalèro, Cong. Yâ, mon ngajhi kadhibi' bhender kabbhi. Mon rèng-bhâreng kan ètemmo, ta' èngghi? Kèng coman sènga' mon ngajhi Ramadan, Ka', makè sampèyan pa' leburrâ, makè ghânjhârânna èkel-tèkel bânnya', jhâ' lem-malem. Anapa? Ramadan nèka kol 3 orèng dhâggi' jâgâ'â polè, tako' sampè' aganggu ka orèng tèdung. Orèng tèdung nèka cem-macem. Bâdâ orèng tèdung nèka mon ngèdhing monyè sekker-sekkan dhiddhi' pas ta' ngèdhing. Bâdâ. Yâ bâdâ orèng tèdung nèka makè tèdung è bâbâna jidhur ètebbhu ta' ngèdhing. Bâdâ. Èngghi. Dhâddhi sampèyan mon pasa'an ngajhi jhâ' sampè' terlalu malem. Karna Ramadan ri'-bâri' dhân kaulâ dhâri Sumenep pangajiân, palèman dâ' ka compo' sekitar pokol 2, kèng ta' èkabâlâ'â dhisana. Nèka pagghun ngajhi ngangghuy corong. Dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin dinyatakan, ngajhi sampè' tasywis 'alan naim, aganggu ka orèng tèdung, hokom sè palèng dhâmmang makro, hokom sè palèng berrâ' haram. Dhâddhi, ngajhi aganggu ka orèng tèdung, hokomma bisa haram. Bânnè ngajhina sè haram, agangguna sè haram. Paham? Dhâddhi, makè la ngajhina lebur nga' napa, mon teppa' ka pasa'an bherri'in bâkto. Kol 12, kodhu ambu. Kol 12 ta' ambu, entarè bi' sè towa. Ambu kana' kol 12. Arapa, Ka'? Kol 12. Kol 12 jâ bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Kol 12. Haji, padâ iyâ kakè, Bu. Bâtè ghujâ mamon kol 12, ko ta' jhârum lanjhâng persis nompa' è attassa jhârum. Dhâddhi mon la kol 12 malem, lebur nga' napa saos ngajhi, mik attas patè'è, mik bâbâ. Haji, iyâ, pa odi'è ko'. Mik attas patè'è, mik bâbâ patè'. Makè è attas matè, mon è bâbâ odi' ajâgâ'ân sè ngèdhâ, jâ, Bu. Hahaha, itu. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhèrra kaulâ bân sampèyan can ghi' bhuru. Polana ngajhi nèka bânnya' ta' sambhung ngajhi, mon ngajhina kèng lopot èterrossaghi, èsala'aghi ta' endâ', akhèrra tadâ' asarra, tadâ' lampatta, ta' bisa dhâddhi tambhâ. Mon lambâ', Ka', amalan napa saos nèka ngala' dhâri Al-Qur'an. Ngghi. Dhimèn amalan napa saos mondhut dhâri Al-Qur'an. Saya ceritakan. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sèttong bâkto ka'dinto mau hijrah dhâri Mekkah dâ' ka Madinah. Rasulullah pada saat itu è dhâlemma nèka bâdâ tello' orèng. Yang pertama, pasèra? Sè pertama èngghi ka'dinto Sayyidina Ali mantona. Sè nomer duwâ' pasèra? Sayyidina Abu Bakar mattowana.